Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi fragmanları kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizler için Özge Yağız'dan yepyeni kareler, yepyeni paylaşımlarla geldim arkadaşlar. Ünlü oyuncumuz yeni bir paylaşım yaptı. Şömine karşısında oturup selfie çektiren oyuncumuza her resimde daha güzel olduğunu herkes görüyor. Evet arkadaşlar. Gökberk Demirci ve Özge Yağız çiftinden yepyeni haberler, yepyeni gelişmeler, yepyeni fotoğraflar, yepyeni kareler görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum.